Иахьа Сергеи Багаԥшь иашҭаҿы еиҿкааз ацәыргақәҵа рҽаладырхәеит ҳтәыла араионқәа зегьы. Араҟа ицәырган ауҭраҭых, ашәырқәа, иара убас еиуеиԥшым афатә шьасхқәа. Ацәыргақәҵа иаҭааз зегьы алшара рыман урҭ ргьама абара. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра, Тҟәарчал, Гал араионқәа, иара убас Аҟәа ақалақь налаҵаны аа-павилионк рҿы ицәырган зеиуахкы уҭаху ҳтәыла ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа. Аҿамаҿа, аҩқәеи аӡқәеи, аџьынџьыхәа, алаҳарҩа, еиуеиԥшым аалыҵхқәа, абарҭ зегьы ргьама рбон арахь имҩахыҵыз ҳтәылауааи асасцәеи. Рчеиџьыка рнапы иқәыргыланы ирԥылон ирҭаауаз зегьы, раионцыԥхьаӡа рхадацәа. Апавилионқәа зегь рахь днеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳажәлар зегьы аныҳәатә гәалаҟазаара рыман ари амш аҽны, еизаз зегьы еидныҳәалон. Инарыгӡоз ҳмилаҭтә ашәақәеи акәашарақәеи ҳажәлар ргәалаҟазаара еиҳагьы ишьҭырхуан. Ахақәиҭра ашьҭахь ааԥхьара рыман ҳмилаҭтә ансамбльқәа. Сергеи Багаԥшь иааԥсара, илшара иалҵшәоу мшуп иахьа. 10 шықәса абыржә аԥхьа абри ҳазҭагылоу амза, август 26 аҽны, Москва, усҟантәи Урыстәыла иахагылаз Агосдума ирыдыркылаз ақәҵара ала Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхы иақәиҭуп, рхала иҟоу ҳәынҭқаррақәоуп ҳәа рҳәо абас иҟарҵеит. Аҟәа иааиуа, Аԥсны иааиуа, ҭоурыхла, ӷбала, мшынла абра иааиуа зегьы раԥхьа ршьапы ахьықәдыргыло адгьыл аҭыԥ абри иоуп. Абра зшьапы ықәзыргылаз, гәыкала иқәзыргылаз, иҭахны, Аԥсны аҭахны иааиз бзиала уаабеит ҳәа иаҳҳәоит. Иахьа иҳамоу ахьыԥшымра нагӡара ақәзааит рҳәон ацәгьа бзиа ирхаану акыр збахьоу абыргцәа. Ҳәаа амаӡам ари аныҳәа. Ҳаԥсынра азхаҵара, ахьыԥшымра аиура, ҳабацәа, урҭ рабацәа ашәышықәсала иззықәԥоз азхаҵареи ахьыԥшымреи иахьа 10 шықәса хыҵуп. Гәык-ԥсыкала ҳауаажәлар ирыдаҳныҳәалоит. Абри еихаҳаны ԥхьаҟа игатәуп, аӡәи-аӡәи ҳрыцҳаибашьаны, пату еиқәҵаны, ҳаԥсуара аԥхьа иргыланы, ҳбызшәа, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа ҳмырӡуа ԥхьаҟа иаагәа абри Анцәа дуӡӡа ираҭәеишьааит. Иахьа абри ҳаҭәазшьаз, Урыстәыла ҳәынҭқарра дуӡӡа зхаҵара ҳазҭаз, 150 миллион иҟоу Путини Медведеви, иара убарҭ Госдума зегьы Анцәа ду дырхылаԥшааит. Араионқәа рхадацәа ԥшәымаҵас ирԥылон асасцәа, аҭыԥҳацәа аҩы рнаҳауан, рчыс агьама ддырбон. Аԥсуа жәлар ирзеиӷьаҳшьо акоуп аҭынчра, аилибакаара, абзиабабара, ҳжәҩахыр еибыҭаны ԥхьаҟа ацара. Абри иахьа еиԥш исгәалашәоит, азхаҵара анҳау, абыржә иахьысҳәогьы схәы-сжьы игылоит, уи аҩыза ҳазқәымгәыӷӡоз, Владислав ихы зқәиҵаз, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа рхы зқәырҵаз абри ҳбеит 10 шықәса раԥхьа. Иахьа ҳшыҟоу зегьы ижәдыруоу, акызаҵәык иаҟаҳҵа иҳагны иҟоу ҳаидгылароуп. Ацәыргақәҵа гәахәа дула рҽаладырхәит ҳтәылаҿы зыԥсы зшьоз асасцәагьы. Дара рзы араҟа ирбаз, ираҳаз акыр аинтерес аҵан. Ҳмилаҭтә чысқәа, ҳчеиџьыка, ҳцас, ҳқьабз аанарԥшуан иахьатәи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра инадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатә. Дениза Гергиаԥҳа, Саид Џьарсалиа, Саида Гәыхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.